Okay, welcome everybody, א גוט מ'האלט דא סימן שין ו', סעיף ה, סעיף ח'. היינט וועט מען רעדן פון הרהור. הרהור אין שבת בעסקיו אין זיין ארבעט. צו וואס קען א מענטש טראכטן וואס נישט, און מ'וועט רעדן וועגן קויפן א הויז, מ'קען אפשר, צו מ'קען קויפן א הויז אין ארץ ישראל אדער אפשר היינט אין סיריע. Let's say שאלה אין סיריע היינטיגע צייטן if they wanna sell צוריק די גרויסע אלטע בתי מדרשים אויב מען זאל פארקויפן נאר אין שבת מען מעג אהינלויפן שנעל קויפן אדער נישט וועט מען זעהן דא בעזרת השם יתברך. יא ס'דא ס'דא גרויסע זאכן דארט פון רבי חיים וויטאל, רבי חיים וויטאל האט געלעבט גאר א גרויס חלק אין זיין לעבן, תלמיד ארי האט נאך געלעבט דארט, ס'איז נאך דא מיין איך זיין קבר און זיין כ'מיין א בית מדרש אויך, ס'דא זייער אלטע איך רעד דא פון הונדערטער יארן. זאגט די הייליגע מחבר, הרהור בעסקיו מותר, כל מקום, משום עונג שבת, מצוה שלא יחשוב בהם. צו טראכטן וועגן דיין אייגענע זאכן איז מותר, טראכטן, נישט רעדן, טראכטן, אבער אלס עונג שבת איז דא א מצוה זאלסט נישט טראכטן פון דעם, ויהא בעיניו כאילו כל מלאכתו עשויה, ער זאל טראכטן אז כאילו ס'איז אינגאנצן געענדיגט זיין גאנצע דזשאב. זאגט די הייליגע משנה ברורה, סעיף קטן ל' ז, הרהור בעסקיו מותר, דכתיב ודבר דבר, דיבור אסור, הרהור מותר. דאס רעדן, דיבור איז איז דא א איסור אבער הרהור איז מותר צו טראכטן וואס דו ווילסט. יא, ברענגט דא אויפן זייט נישט נאר הרהור, איך קען אפילו קוקן, גייט שטיין אין שין מ', גייט שטיין אז איך קען אפילו קוקן אויף א דזשאב זיך אויסצולערנען וויאזוי מען טוט עפעס. מצוה שלא יחשוב, ס'איז דא א מצוה ער זאל נישט טראכטן, מכל מקום, אם יש לו על ידי הרהור טרדת הלב ודאגה, יש דיזהר בזה, עיין בבית יוסף. אויב ער באקומט נאר א א ער ווערט ער ווערט טרויערדיג פון דעם, איז דעמאלטס איז א זייער זייער חשוב ער זאל אכטונג געבן נישט טראכטן. דאס הייסט טראכטן מעג מען ווילאנג באקומסט נישט קיין טרדות הלב ודאגה. ויהי בעיניו, דכתיב במתחילתא בפרשת יתרו, ששת ימים תעבוד את כל מלאכתך, אי אפשר לאדם לעשות כל מלאכתו בששת ימים, אלא שבות כאילו כל מלאכתו עשויה. מ'קען נישט, אלא מאי, מ'זאל זיין אין שבת זאל מען זיין כאילו די גאנצע זאך איז פארטיג געווארן. און איך האב געהאט אזא שאלה אמאל ווען איך האב עס געלערנט, איז געווען, וואס איז זיין אויב א מענטש וועט ער פרייט זיך צו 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 טראכטן פון זיין דזשאב. יא? פארוואס? ווייל יעצט הערסטו קומט אריין מורא'דיג, ס'קומט יא, ס'איז רווחים. So אויב ער אויב ער האט א געשמאק אין דעם, איז טראכטן מעג ער זיכער אין דעם, ס'איז ממש עונג שבת פאר אים. די עיקר פראבלעם דא איז, און אפילו די מצוה איז, אז ער באקומט פשטות, ער באקומט אביסל דאגה, ער טראכט וואס איך דארף טון, דאס יענץ, אבער אויב ער פרייט זיך, לאמיר זען. עס קען זיין אפילו ודבר דבר דארף מען זען צו מען מעג רעדן פון דעם. למשל ס'דא א מענטש וואס ער קומט שלש סעודות, האט א מורא'דיגע געשמאק צו קענען זאגן פאר דער צווייטער מענטש זאל וויסן ווי סאך געלט ער האט געמאכט די וואך, יא, אדער די season. אדער ער וויל קענען sound ער טוט זיך, יא, so ער האט א מורא'דיגע געשמאק אין דעם. מען דארף ווארטן אפשר ודבר דבר, מיר זען צו ער קען דאס רעדן אויכעט, ער מעג רעדן פון דעם ממש אויב ער פרייט זיך. Okay. טס. אסור לומר לעני היהודי שילך לתחום בשבת אחר קרובי המת שיבואו להספידו. דא א מענטש וואס ער איז הלך לעולמו, ער איז געשטארבן, קען איך נישט זאגן פאר א גוי זאל מיך גיין ברענגען איינער וואס יענער איז עפעס א גוטע מספיד, ער קען זאגן גוטע הספדים, צו ברענגען אזא מין מענטש איז אסור. אבל חולה דתקיף ליה עלמא, א חולה וואס איז שוין א גוסס, ער כמעט ער שטארבט שוין, ואמר שישלחו בעד קרוביו, ודאי שרי. אבער איינער וואס שטארבט שוין כמעט און ער זאגט מען זאל שנעל ברענגען זיינע קרובים, מעג מען יא שיקן א גוי פאר דאס, און וואס די ווארט? די ווארט איז כדי ער זאל נישט משוגע ווערן, דאס הייסט ס'איז dangerous פאר אים אז א מענטש איז אריין אין משוגעת, ער דארף זיין, ער דארף זיין זון, ער דארף זיין זון דא, אויב וועסטו אים שנעל ברענגען זיין זון וועט ער ווערן משוגע פון דעם אליין, יא, וועט ער ווערן קראנק פון דעם אליין, איך וויל ער זאל זיין רואיג, ממילא זאגט מען קענסט ברענגען זיין קרוב. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן מ', אסור לומר, דדווקא לומר לו לעשות אחר השבת מותר משום דהוה צרכי מצוה, ער זאל עס טון נאך שבת. אזוי דווקא נאך שבת האט מען געזאגט אין סעיף ג' דאס קען מען, אבל אויב לא שיעשה או שילך בשבת, נישט מען טוט, מען גייט אדער מען טוט עפעס אין שבת, דאס הייסט מען טוט נישט קיין איסור, וכן אפילו אמר לו מערב שבת לעשות בשבת אסור, אף שלא צורך קל או מת. ס'איז נאר אין שבת קענסטו זאגן אויף נאך שבת. וודאי שרי, אויב די תקף לעלמא, אבל לשכור אינו יהודי, צו דינגען א גוי, רץ שירוץ כמה פרסאות בשבת, ער זאל דינגען א גוי זאל לויפן, להביא קרובה במוצאי שבת גם כן שרי, כדי שלא תטרף דעתו, מעגסט אים גייען שנעל אין שבת, כדי ער זאל קומען ווי שנעלער נאך שבת. שוין, און דאס איז נישט קיין. עס איז א שאלה בעצם וואס קען זיין נוגע, ס'זאל נישט זיין נוגע, אבער ס'איז א שאלה וואס קען זיין נוגע, יא, א מענטש האט א let's say ער דארף, מ'דארף זאגן א גוי זאל רופן אדער אויפהייבן א טעלעפאן, וואס איז אויפהייבן א טעלעפאן רופן איינעם, יא, let's say עס איז נישט אזוי ווייט, ס'איז אין בארא פארק, קענסטו זאגן פאר די גוי, דו וואוינסט, יענער איז אין מיינאריס, דו ווילסט רופן איינעם אין בארא פארק וואס קען זיין קרוב אריבער קומען, קענסט רופן, יעצט אויב שלא תטרף דעתו און די גוי רופט, יא, איז זיכער מותר. שאלה וואס איז מיט א איד, און דא אויפן זייט שטייט אז רבי שלמה זלמן האלט מער ווייניגער אז מען קען, בקיצור you have to know what's וואס די ווארט איז, אויב אויב ער גייט שוין שטארבן איז אלס אנדערע דינים, בקיצור sometimes ווענדט זיך וואס די מעשה לפי המעשה, אבער וואס עס שטייט דא די הלכה איז אז אויב דורך אויב איז תקף ליצ ד עלמא אז ער גייט ווערן א גרעסערע חולה ווייל דו גייסט אים נישט רופן, מעגסטו זיכער דעמאלט זאגן פאר א גוי, און ס'איז happen sometimes. זאל נישט געשען. Okay. זאגט די הייליגע מחבר איד. אונז האבן אמאל געהאט, זיי האבן גערעדט דא שבת איינמאל אביסל אביסל לענגער, אבער די שפיץ גאפל איז, וואס איז אבער שאלה, וואס איז אויב א מענטש וויל שיקן א חולה וואס זאגט שיקטס א קוויטל צו מיין רבי, יא, מ'געדענקט וואס איז געווען יענע שבת? ס'איז געווען אזא שאלה צו מ'מעג צו נישט, בקיצור ס'איז א באוויסטע מעשה וואס איז געווען, ס'איז א גרויסע געטיאכץ, אבער בקיצור ס'איז וואס פארשטייט זיך like everything two שיטות, ס'איז געווען א רב וואס האט מתיר געווען דאס, ס'איז געווען די מעשה גראדע מ'האט געשיקט, א רב האט געהאט מתיר געווען צו שיקן א בריוו, א קוויטל צו איינער פון די בעלזער רעבעס, כ'מיין רבי שיעלע בעלזער, כ'מיין רבי שלמה קלוגער האט מוחה געווען, האט ארויסגעווארפן יענעם דיין פון זיין דזשאב, ער האט אים he fired him, און ס'האט זיך געטון אהין און אהער, איז יא גערעכט צו נישט גערעכט, איז די איין זאך וואס איינע פון די פון די סעיפים וואס וואס מ'האט די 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 אחרונים די תשובות וואס האבן געשריבן וועגן דעם, איז געווען א שאלה צו ס'איז דומה צו דאס, וויבאלד יענער זאגט איך דארף יא זאל מיך העלפן, צו דאס העלפט, וואס די צד יא צד נישט, ווייל אונז האבן אמאל געלערנט אז א קמיע דארף זיין א קמיע מומחה, יא, ס'הייסט ס'דארף זיין א רפואה וואס איז א עכטע טבעיות'דיגע רפואה, אדער וואס איז פעסטגעשטעלט אז ס'העלפט. א קוויטל אז יענער האט בעטן פאר דיר, I'm not saying, אונז ווייסן תפילה תפילה העלפט, די שאלה צו דאס הייסט גענוג א טבעיות'דיגע זאך צו מ'קען זיך פארלאזן אויף דעם אז ס'וועט העלפן אדער נישט. די מעשה דארט איז געווען אז רבי שיע בעלזער, כ'מיין אויב ס'איז געווען, כ'מיין ס'איז געווען רבי שיע'לע בעלזער האט געהאט געזאגט אז ער מוז זיי יעצט זייער זייער שטארק בעטן כדי עס זאל נישט עובר זיין אויף חילול שבת, און כ'מיין יענע די מעשה איז געווען יענער געווארן אויסגעהיילט. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י, להחליף משכון לאינו יהודי בשבת, מותר אם הוא מלביש, ויוצאנו הוא אינו יהודי דרך מלביש, דרך מלבישו, עיין לקמן סימן שכ ה. וואס שטייט דא? דא שטייט אזוי, אז א גוי וואס וואס האט געגעבן א משכון צו א איד, האסט אים געבארגט געלט, איז געסטו אים א משכון. ווילסט אים געבן א משכון, געב מיך דיין, איך ווייס, מאשין דארט. יעצט וויל ער קומען נעמען די מאשין, און ער וויל טוישן פאר עפעס אנדערש. יעצט, מיין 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 משל איז נישט געווען גוט, ווייל דא רעדט מען נישט פון קיין מאשין, דא רעדט מען פון א קלייד. איז די דין איז געווען דא אזוי, אז אויב די די משכון איז געווען א קלייד, געווען זיין coat, איז אויב ער גייט ארויס מיט זיין coat פון די הויז, איז דא וואס האלטן אז מען מעג, מותר אויב עס איז א מלבוש, ער זאל עס אנטון, אזוי ברענגט די מחבר אז מען מעג טאקע. זאגט די הייליגע משנה ברורה מותר, לאפוקי מהפוסקים שסוברים דזה מחזי כמשא ומתן. ס'איז דא וואס האלטן אז דאס איז א פראבלעם, ס'איז דא ראשונים וואס האלטן מ'טאר נישט, ווייל ס'הייסט דומה צו משא ומתן מאכט א ביזנעס, כ'געב צוריק די משכון, כ'נעם א נייע משכון, מחבר נעמט דא אן ניין אז ס'איז יא מותר, דרך מלבישו הוא להבכה אסור, דכיוון שהוא ממשכן לישראל, הווה כאילו הוא של ישראל, ואסור משום מראית העין. דמרשע ישראל צו ולא הוציא, ס'זעט אויס ווי דו האסט אים געזאגט עס ארויסצונעמען. איז דווקא אויב דו טוסט עס אן פון א וועג פון א מלבוש, דאס האט מען מתיר געווען. עיין לקמן שכ ה, בסעיף ג', בהגה, דטוב שאינו יהודי יקח המשכון מעצמו וינחנו אחר במקומו, ולא יגע בו ישראל. ולא יגע בו ישראל, אז וואס? דו געב נישט די נייע משכון, נעם נישט די אלטע משכון, דו זאג פאר דעם גוי, דו לייג אראפ דעם אלטן, די נייע משכון, קענסט נעמען די אלטע משכון. זאגט די הייליגע איד א', און מותר לקנות בית בארץ ישראל מן האינו יהודי בשבת. הא? א גוי, ס'דא א אראבער וואס האט א, וואס האט א, ס'דא ס'דא פלעצער אין די סאטמאר אפשר וואס מ'נעמט אראפ דעם סעיף, אבער I'm just joking, יא פארשטייט זיך ס'איז א מותר, אז מותר לקנות בית בארץ ישראל מן האינו יהודי בשבת, א גוי, א אראבער, any other גוי וואס האט owned א הויז אין ארץ ישראל, מעגסטו קויפן פון אים די הויז אין שבת. וחותם ומעלה בערכאות, קענסט אפילו שרייבן אין די בית דין, אין די ערכאות אין די גוי'אישע זאכן, קענסטו אויך דאס טון. שלהם, בכתב שלהם, מען זאל שרייבן אין די גוי'אישע כתב, דאינו אסור רק מדרבנן, ומשום ישוב ארץ ישראל לא גזרו. וויבאלד די כתב, די letters, איז נאר let's say שרייבסט אין ענגליש אדער אין אראביש, whatever it is, און די כתב איז נאר א איסור דרבנן, איז משום ישוב ארץ ישראל האט מען דאס מתיר געווען. לאמיר זען משנה ברורה, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן מ ה, לקנות בית, כיצד הוא עושה, וואס טוט ער? איז מראה לו כיסם של דינרין, והיינו דחותם מעלה בערכאות, אבל אסור ליתן לו מעות להדיא, די ווייזט אים די זעקל געלט, דא איז די געלט, ער נעמט די געלט און מען חתמ'עט אין די ערכאות, די גוי חתמ'עט, אבער נישט דו. און אויך זאלסטו אים נישט געבן די געלט, דו ווייזט אים די געלט ער נעמט עס, בארץ ישראל, וסיריע, אה! וואס איז דא מיט סיריע, כי ארץ ישראל לדבר זה, כך כתב הרמב ם, והעמק אברהם אשר כתב בזה, סא ס'איז דא א שאלה אז די מגן אברהם רעדט אזוי אז אפילו מען פסק'נט אין שולחן ערוך אין יורה דעה אז בעצם למעשה איז מותר צו פארקויפן א הויז פאר א גוי, אין ישראל נישט, אבער אין חוץ לארץ מעג מען פארקויפן א הויז פאר א גוי, אין סיריע נעמט מען אן אז מעגסט יא פארקויפן, אבער מכל מקום איז דא א קצת מצוה ווען דו קויפסט עס אפ פון זייער הענט. יא, סא ס'איז דא מענטשן וואס ווילן יעצט אפקויפן די אלטע זאכן פון זיי אדער זיכער מאכן אז ס'בלייבט גוט, אלטע חלקים פון סיריע, אזוי האב איך געהערט, so די זאך וואס זיי טוען איז קצת מצוה, besides that ס'איז אפשר עפעס בתי מדרשים צו איך ווייס פונקטליך וואס זיי ווילן דארט זיכער מאכן, ס'דא חברה that are trying to make sure אז אסאך אלטע זאכן דארט בלייבט אין אידישע הענט. Okay, זאגט די הייליגע איד א'. ס'דא עפעס א very very באוויסטע בית מדרש דארט וואס רבי חיים וויטאל עפעס האט געבויט, דאס איז whole story פארוואס ער איז אנגעקומען דארט און פארוואס ער האט געבויט דארט דעם כ'מיין די בית מדרש. Supposed to be עפעס האב איך אמאל געהערט ווי איינער פארקויפט, I don't remember פונקטליך, supposed to be עפעס very very חשוב'ע זאך, זייער זייער אלט און זייער זייער חשוב. זאגט די הייליגע מחבר י א, מותר לקנות ב, האט מען שוין געזאגט דאס, where we up to, we finished? אפ די משנה ברורה אז סיריע כארץ ישראל, האט מען שוין געזאגט. מ ז, דאינו אסור איז געשטאנען דא, דאינו אסור נאר איסור דרבנן די כתב פון שלהם פון די גוים, רוצה לומר הכתיבה היא זו היא מדרבנן והוה שבות דשבות על דאינו יהודי, הייסט דאס שבות דשבות, ומשום הכי התירו משום ישוב ארץ ישראל, ואין ביאור הלכה שבין לדעת אור זרוע דדעת יחידאי היא, דאס וואס איז מטה דא איז א דעת יחידאי ואין לו שום מקום בשס, וכל הפוסקים חולקים על זה, אפילו דאף בכתב שלהם, היא איסור מדאורייתא, וכל לשון חייב כדאיתא במשנה. אז דאס אז די כתב און אנדערע כתב פון א גוי אדער whatever איז נאר א איסור דרבנן, דאס איז נאר א אור זרוע, דאס איז א ראשון, אבער קיין יעדער דינגט זיך מיט דעם, ממילא דארף מען מאכן אזוי, אפילו הכי תירי בכאן, על ידי אינו יהודי משום ישוב ארץ ישראל. סא זיי זאגן אז ער איז נישט גערעכט, ס'איז נישט קיין דרבנן, ס'איז א דאורייתא, אבער אפילו א דאורייתא האט מען מתיר געווען משום ישוב ארץ ישראל. ואף דמחבר פסול לקמן, ס'הייסט ס'איז א דאורייתא דורך א גוי, א גוי שרייבט א געהעריגע דאורייתא, האט מען מתיר געווען משום ישוב ארץ ישראל. ואף דמחבר פסול לקמן סימן שין ז, סעיף ה, דמלאכה דאורייתא אסור על ידי אינו יהודי, אפילו מ'פסק'נט אז א דאורייתא טאר מען נישט, זה עדיפא, יא, ס'איז קשיא, אויב וואס איז יצר ארץ ישראל מער קילדיג ווי אלע אנדערע זאכן, תירוץ איז אז מ'קען זאגן פאר א גוי צו שרייבן אפילו א דאורייתא, און ס'איז איין שבות אליין עט זיין מותר, ס'איז איבעראל לצורך מצוה די דין איז שבות דשבות, צוויי דרבנן, זאגסט פאר א גוי צו טון א דרבנן, מעגסטו טון פאר א. פאר לצורך מצוה. דא, אבער דא אפילו איין שבות, דרבנן טוט, די גוי טוט איין, די גוי טוט א דאורייתא, קומט אויס א גוי איז א איין דרבנן, און ער טוט א דאורייתא איז אויכעט מותר, וועגן משום ישוב ארץ ישראל איז א חשוב'ע זאך. כ'ווייס נישט אויב דו האסט עפעס דארט אדער נישט, די אייבערשטער זאל העלפן זאלסט האבן א שייכות אין ישוב ארץ ישראל, זאלסט קענען בויען דארט עפעס. און אין זה אסור לומר לעין יהודי בשבת לכתוב לו מכתב אפילו לצורך מצוה. מען קען, עס איז אסור צו זאגן פאר א גוי צו שרייבן anything else לצורך מצוה, אם לא, שהיא גם כן צורך גדול אפשר יש להקל. אויב ס'איז א צורך גדול אפשר יש להקל, קוק אריין אין רש ע ו, סעיף ב' ביי הגה וואס דארט ברענגט ער אז ס'איז דא א שיטה וואס האלט אז מען מעג אויכעט לצורך ג אז אייביג קען מען איין דרבנן, אונז נעמען דארט נישט אן, אונז נעמען נאר דארט אן, למעשה נעמט מען אן אז ביי לצורך רבים, אזוי נעמט מען אן די של"ה מיט אנדערע דארט, אז נאר לצורך רבים קען מען מתיר זיין איין דרבנן, ס'הייסט אמירה לעכו"ם לצורך מצוה קען מען לצורך הרבים. לאמיר אריינכאפן י"ב, יא, דער רבי האט נאך כח? זאג לאנג אים חבר, מותר להכריז בשבת על אבידה, מען מעג אויסרופן אויף אבידה, דאס הייסט, ס'איז ענדליך אזוי מ'האט געלערנט נעכטן אזא דין, אז מען מעג זיין עוסק זיין אין צרכים וואס איז פאר דער כלל, דאס הייסט, now מען קען, מען קען אריין vote ן חברה פאר די board נאר אין שבת let's say, אדער whatever ס'איז, און נאר שבת איז דא צייט פאר די אלע מענטשן זיך צאמצונעמען. איז די דין איז אז מען קען טוהן זאכן וואס איז נישט פונקט אפשר ווי אזוי מען האט געוואלט, because that's א צורך פאר יעצט ווייל יעצט איז דא די עולם. איז מותר להכריז בשבת על אבידה, אפילו היא דבר שאסור לטלטלה, אפילו טארסט נישט רוקן די זאך, מעגסטו יעצט אויסרופן די אבידה. און מותר להתיר חרמי ציבור בשבת, מעגסט מתיר זיין א חרם וואס מען האט געלייגט, א ציבור איז געלייגט אויף א מענטש, מען האט געלייגט אויף א, מען וועט שוין זעהן. מעג מתיר זיין די חרם, אף על פי שאינו לצורך שבת, הואיל והוא יום כינופיא לרבים, ווייל דעמאלס קומט זיך צוזאם די עולם, והוה כעסקי רבים דשלא לדבר בם, אבל אין מחרימין בשבת כי אם בדבר שהוא לצורך שבת. טארסט נישט לייגן א מענטש אין חרם נאר אויב ס'איז א זאך וואס איז צורך שבת. ס'הייסט דא אמאל א מענטש, מ'האט אמאל געלייגט מענטשן אין חרם, א מענטש וואס האט געטון א עבירה let's say בהד בפרהסיא אדער whatever, מ'האט געוואלט צווינגען א מענטש, איז איינע פון די tools וואס א קהל אדער א חשוב'ע רב האט געהאט, איז ער געלייגט מענטשן אין חרם. וואס איז א שרעקעדיגע מצב. שוין, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן מ ח על אבידה, שמי שיודע שבה יבוא ויגיד. וואס זאגט ער? מען זאגט דא אזוי, ער קומט זאגן אז דער וואס ווייסט אז דער וואס ווייסט פון די פון די ווערט פארלוירן זאל קומען און זאגן, די השבת אבידה מצוה היא ולומר למי שיודע ממנו שישיבנו, גם כן היא בכלל חפצי שמים ושרי. דער וואס ווייסט ווי ס'איז, ונהגה להכריז גם על אבידת איין יהודי מפני דרכי שלום, קענסט אויך אויסרופן פון א גוי, כדי ער זאל זיך נישט רעגן אויף דיר, דו פאר אים, פאר אים געסטו נישט. במקום סכנה פשיטא דשרי כז אחרונים דהיתר דמותר להכריז בשבת על גניבה. יא גראדע ביי משלוח מנות מתנות לאביונים איז דא אויך מתנות לאביונים, שטייט אויך אז גוים וואס קומען זאל מען זיי אויך געבן אויב ס'איז מפני דרכי שלום, אנישט וועט ער אפשר טיילן פעטש אז דו געסט נאר פאר אידן געסט נישט פאר מיך, שמעתי אז אין לינדן איז אסאך אסאך ס'איז געקומען גוים בעטן, זיי האבן געכאפט וואס גייט פאר און זיי האבן געקומען בעטן, אזוי האט מיר א יונגערמאן פאלגער געטענה'ט, או שכן או שלא, but אויב יא דארפסטו אים, ער איז אפשר יש, יא אזוי שטייט ביי תרצ"ה maybe, תרצ"ד, האב איך שוין פארגעסן. אפילו איז געשטאנען שלא יוכל המשיב להשיב היום. אפילו עס איז א מוקצה און ער קען עס נישט צוריק געבן היינט, אפילו הכי מותר לפרסם מועדים בשבת שהיא זמן כינופיא לרבים דעמאלטס יעצט קומט מען זיך צאם חרמי ציבור והידען אם נדיהו בחלום. מען האט געלייגט א מענטש אין חרם אין זיין חלום איז מתירין לו בשבת לצורך שבת היא דלא לשתוי בנידוי ער זאל נישט בלייבן אין א נידוי אפילו עס איז נאר געשען אין זיין חלום. הוה כעסקי רב משמע דאם היא לצורך יחיד להתיר לו מה שהחרימו הציבור, אויב ס'איז לצורך נאר פאר די מענטש, ס'הייסט ס'האט גארנישט מיט די ציבור, די ציבור איז good to go, סך הכל די מענטש דארף זיין אויס, איז היה אסור כשאינו לצורך שבת, וואלט געווען אסור אויב ס'איז נישט לצורך שבת, אבל מה שכתוב בבדק הבית, שם רבינו יחיא, מחיים תשובת הרשב"א שהביא לקמא מס' בית יוסף ש מ א, משמע אפילו לצורך יחיד מתירים לו, אפילו אויב ס'איז לצורך יחיד, ס'הייסט די מענטש האט א פראבלעם ער איז אין חרם, נישט נאר let's say דארפסט די מענטש פאר די חזן פון בית מדרש, אבער דעמאלטס איז לצורך רבים. דער מענטש אפילו אזוי מעג מען, פארוואס? משום בכל לא יוכל לקבץ הקהל בקל שהתירו לו, מען קען נישט טרעפן די עולם וואס גייט אים מתיר זיין, וכן מצד אחרים להלכה, אז מען קען מתיר זיין פאר א מענטש אפילו עס איז נאר לצורך פאר דעם מענטש, וויבאלד יעצט האב איך די מענטשן די עולם איז דא וואס קען מתיר זיין די חרם. כתב בבח סוף סימן ש"ז, מה שנהגה מירידת השמש קורא מתוך כתב, מי שמחרים משום חבותיו, הוה כעסקי רבים. דלולי זה, הוי נפסדין החובות כל משא ומתן, ואין בכח לשום מורה לבטל זה, שנהגה לקל לפני כמה גדולים. ער זאגט אזוי, ס'איז געווען פלעצער וואו ס'איז געווען די מנהג איז אז ווען ס'איז געווען די יריד, מענטשן קומען געגאנגען פארקויפט פארקויפט, איז דעמאלטס וואס די צייט וואס מסדר געווען מענטשן, יא, דאס הייסט מ'האט אויסגערופן, די חברה, די מענטש איז דא א סירוב אויף אים, די מענטש איז דא א איז א חרם, קויפטס נישט פון אים, right? so ס'איז געווען לצורך, כדי די עולם זאל קענען מאכן פרנסה, וואס לצורך רבים, דעמאלטס אויסצורופן כדי די עולם זאל וויסן פונקטליך פון וועם קויפן וועם קויפט מען נישט, ווער איז די גנב דא ווער נישט, מ'האט געדארפט דאס אויסרופן, איז דאס האט מען געמעגט, און ער זאגט נישט, זיי נישט מוחל אויף די חברה ווייל גדולים האבן עס געטון, זיי האבן געהאלטן דאס איז א צורך פאר די גאנצע עולם, אבל איז געשטאנען דא אזוי, אבל לייגן אין חרם זאגט מען נישט, נאר אויב ס'איז א דבר לצורך שבת. והמגן אברהם מוכיח דדין החרם והתרסה שווה, דליחיד אסור להחרים אם עבר עבירה, אם לא שחילל שבת דהוה כמו לצורך שבת. קענסט נישט לייגן א מענטש אין חרם אויב נאר אויב מחלל שבת זענען דעמאלטס הייסט עס צורך שבת לצורך ציבור מותר אפילו אינו לצורך שבת דאם לא יחרימו בשבת לא יתאסרו ביום אחר אויב מען טוט עס נישט אין שבת די עולם קומט שוין נישט צוזאם נאכאמאל ויבטל הדבר בספר אל די רב מצדד דאף לצורך רבים אז לצורך רבים אין כדאי להחרים ביום השבת משום דכתיב בו ברכה איז בכלל זאל מען קיינמאל נישט, און איינע פון די טעמים האב איך געהאט געזען דא אויפן זייט ברענגט ער עס, די בן איש חי זאגט אזוי, פארוואס איז מען, ער זאגט די טעם פארוואס מען זאגט מאכן נישט קידוש לבנה אין שבת, די גאנצע פארוואס ווייל אינמיטן זאגט מען איין פסוק זאגט ער, מען זאגט אז דארט א פסוק תפר עליהם אימתה ופחד, מען שעלט כאילו די חברה, איז מען שעלט נישט אין שבת, שבת דארף זיין כולו ברכה, שעלט נישט. okay? רבינו שעלטן אין שבת, דעם זאגן עיין אין סימן ש"ו, און די אלי' רבה זאגט דארט אז שבת איז special טאר נישט שעלטן קיין גארנישט, אפילו קיין גוי נאטן, אפילו זאכן וואס מען גייט, מען גייט דאך דאס זאגן מוצא, אין שבת זאג עס נישט, watch, easy, ברכה, געשמאק, אזוי מען זעט דא, דארפסט טראכטן, דארפסט זיין רואיג, דארפסט זיין עונג, אלעס. ועיין בספר זכור לאברהם הלכות שבת, אות ח', שהביא משום כנסת גדולה דמנהג הפשוט היא להקל, וכדברי המגן אברהם הנ"ל. ובתשובת דברי הריב"ש איסור דחכם יכול לנדות בשבת לכבודו, אז א חכם אויב for some reason ווייסט איינער האט זיך מחצף געווען די פארצייטישע מעשות און ער האלט אז ער דארף לייגן אין חרם, מעג מען לייגן אין חרם מענטשן לכבודו. די דא גראדע לגבי פריער איז דא א מחלוקת צו צו ישמעאלים וואס זענען נישט וואס זענען וואס דינען נישט עבודה זרה איז דא א מחלוקת גדול אחרונים מנחת יצחק מיט אנדערע צו מען מעג צו עס האט די זעלבע דין צו מען מעג קויפן זיי אין ארץ ישראל אדער נישט דאס האלטן אז נישט דאס האלטן אז יא איך מיין די מנחת יצחק האלטן אז נישט און ר' שלמה זלמן געזאגט אז מיין איך אז יא. okay, איך מיין מיר stop ן דא, איך קען גיין ווייטער אבער איך וויל נישט דיך שלעפן. okay, thank you so so much.